Horas, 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 horas. Horas ketua. Jadi sonari kebetulan neng mana kopi hami. Jadi adong hubereng bonani sariddat di bonani kopion. Kita dahamu dope tahe sariddan dongan. Manang hia dibigi hamu ede sariddan. Sariddan poco-poco. Kana digoyang pica-pica. Saledang diwoi, dang sariddan. Jadi, hupat orang ma sauti tentang sariddanon. Molo sariddanon, on ma tumbuhan na manupang tuburan ni kopi, apokat manang suasuanan kana asing. Jadi marurat tuburan ni kopi manang dakani kopi do langsung sariddanon. Makana lambiling olo domatik kopi di lain. Molo di pelajaran IPA ni ingot, molo sariddanon manang tumbuhan binelu warna termasuk tu simbios parasitisme mo. Nomor 8, satu diuntungkan dan satu dirugikan. Autsugari ragui menuntut kopion nga olo laporon na tu polisi. Siala dirugi hos sariddan manang benaluni wen. Lain ang pesongoni, tong dugurang menepak ni sariddanon. Ne biasa, dibayad uga sariddanon. Jadi mulo ta coba ta searching di Google. Torka menepak na loteri di sonne. Moro nama saya wing odo di weno puku sariddanon gawi gatti ni bibi ni tes manis. Dirodam di air panasi. Ala dia kini at punta do na julo sariddanon obat na muja. Jadi ima jo sadarion. Sariddan ni pinasa tano ni badan. Halo guru na punasa hosa. Tano na punasa badan. Jada anggota dita tutuhani badan tu parbiduan. Horas, horas, horas. Apa yang tahu lah sadarion? Saya Tuhani mama masuk-masuk.